Salut les Saiyans. Écoutez, aujourd'hui on va prendre un tout petit moment, donc j'espère que vous allez bien déjà avec cette chaleur, il fait super bon. Je voulais qu'on prenne 2 minutes parce que du coup j'ai une dernière figurine pour le moment à vous déballer. Et je voulais prendre juste 2 minutes pour vous montrer la GX Materia Gotrunks qui sur le papier a l'air sublime. J'ai vu déjà des déballages à droite à gauche et ça m'avait l'air topissime. Donc je vais prendre juste 5 minutes pour vous parler de cette petite figurine qui m'a l'air super bien. Donc la boîte, donc on voit Dragon Ball Z. Sur le côté on retrouve encore la figurine, donc avec le petit fantôme. Le devant, Pan Presto, Dragon Ball Z, Bandai. Voilà. Et on va se déballer tout ça ensemble. C'est parti. Hop, le petit cutter. Tac. À l'intérieur de cette boîte, la figurine, hop, qui m'a l'air en entier. Alors, on va essayer de la sortir comme ça. Hop, oh, pas mal, c'est pas mal. Pratique ces boîtes, on peut tout sortir d'un coup. Hop là. Ensuite, alors la figurine elle est en entière. Il y en a même plusieurs, donc du coup, je sais pas si vous arrivez à voir. Donc 1, 2, 3, 4, 5, 6 pièces. Donc, hop, qu'on va déballer ensemble. Alors, le petit cutter en haut, hop. Tac. Pas trop diminuer la boîte. Les sachets plutôt. Tant pis. Tant pis, tant pis, tant pis. Hop. Allez, désolé, ça prend un peu de temps, faut tout sortir. Hop là. Ah, le fantôme a l'air super bien fait. C'est vraiment une belle pièce pour le prix. Hop. Allez, viens là petit. Ah oui, super beau. Je vais vous montrer tout ça. Hop, impeccable. Écoutez, c'est bon, tout sorti. Alors, le socle, comme d'hab, rien, dégueulasse, noir, plastoc, plastoc, plastoc. Les deux petits supports pour faire tenir la figurine. Donc, pareil, noir, dégueulasse, rien. Ensuite, on a le Gotrunks. Donc, le Gotrunks, vous pouvez voir à l'écran. Donc, super beau, un petit peu bronzé, mais ça va, donc en une seule pièce. Donc, les cheveux, on peut commencer d'en haut, hein, hop. Déjà, j'adore la pose. La pose assez dynamique. Donc, voilà. Ensuite, le regard, super bien fait. Donc, avec la bouche et tout, les cheveux, ça pique. Pas de la banane. Ensuite, les couleurs. Alors, les couleurs, il y a des petits effets. Mais c'est pas... Voilà, ça suffit pour mettre en mouvement la figurine. Après, on a pas de coulure. Pas de coulure. Les muscles, plutôt bien réalisés. Donc, je vous montre un petit peu. Hop. Voilà. Tac. Devant et le derrière. Donc, impeccable. Et les cheveux, comme je disais, qui sont plutôt bien faits. Tac. Voilà. Ensuite, on a le petit support, la petite ceinture qu'on va aller fixer. Alors, il y a un endroit spécial. Tac.
Voilà. Donc ça, avec la ceinture, c'est une très belle figurine. Hop, et elle tient pas toute seule par contre. Faut la mettre sur le socle. Ensuite, le fantôme Gotrunks. Et ben écoutez, le fantôme, il est juste super beau. Alors je sais pas si on voit bien. Hop, super bien fait, pailleté, ça brille. Les cheveux, ça pique, c'est pareil. C'est vraiment magnifique, le regard. Magnifique. Voilà. Assez transparent, j'ai l'impression. L'effet est vraiment sublime et la pose dynamique comme ça est magnifique. Les points sont plutôt bien réalisés. Je sais pas si on voit bien. Hop. Donc vraiment super sympa. Et puis hop, du coup on va mettre tout ça sur le socle pour voir un petit peu ce que ça donne à la fin. Alors, comment ça se met? Ça doit aller comme ça. Hop. Et le carré, il doit aller comme ceci. Alors, je pense que d'abord, il faut mettre celui-là. Hop. Pas simple à enfiler. Là. Tac. Ça c'est enfilé. Ensuite, on va mettre ça. Avec des trompeurs, heureusement. Sinon, c'est la galère. Alors, tac. Là. Voilà. Alors, hop. Ça. Et puis, le Gotrunks. Impeccable. Voilà. L'effet est magnifique, le dynamisme des deux personnages réunis avec le fantôme. Et puis, l'avantage, c'est que le fantôme, on n'a quasiment jamais des figurines comme ça. Donc, le mouvement est synchro. Donc, sur le socle, c'est impeccable. Voilà. C'est très, très, très sympa. Et de face, super. Voilà, l'effet là, il est génial. Il faut vraiment les deux pour que ça fasse un duo de la mort. Voilà, donc oui, je vous la recommande évidemment. Elle est géniale, surtout pour le prix. Et puis, écoutez, si vous avez des questions, n'hésitez pas. Je vous remercie. C'était Magic Mike. Allez, à plus les amis. Ciao.